Jɛn jek yɛn a thiec jɛn ni kɛnɛ yɛ pa̱t wec kɛn in tɛk a da diaal. Kä jɛn tekɛ gaat tin ku tiɛɛc yɛl thop kɛ kui̱dun. A raan a guic jɛn ɣöö mi tëëk kä thiec jɛn i̱ wec Nuääri jaak kɛɛl kä jɛ. Thom nɛy pal a bä. Kɔn nɛy ti pal. Kä thom nɛy ruacdɛ bä mi la nɛy. Ɛn ɣöö bi Kuoth cuŋ bɛ yiëk tɛ̈ kua̱c luaacɛ ba jɛ ka̱m raar kä thiec jɛn. Riet in ca lat ɣöö Nuäär la duɔ̱ɔ̱r lo̱kɛ kä kɛ gua̱a̱th tɔɔt bɛ cu jiɛn wi̱cdɛ känɛ jiɛn kä nɛy. Ciɛn mama mual diaal kɔn ji̱ pal diaal mɛn wec guurun kɛɛliw kä Bentiu kɛnɛ Pangak kä Lɔw Nuäär kɛnɛ dhɔr ji̱ käny. Tiecda kɛɛl jakɛ yɛ kä thiec jɛn. Komɛ te yɛ kä thiec jɛn ɔ. Ɛ kui̱ kä guic yɛn Nuääri gɔw kɛn. Kɛ yɛn i̱ ti ca pa̱r wi̱i̱ jɛ ma karkun kä Kuoth Nhial mi nhɔk jɛ. Bɛ yɛ ka̱m raar. Kuoth dee ciɛ lar pi̱c ɛn ɣöö ba ciek päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. A te kɛl yɛ dhɔl kä thiec jɛn. Gua̱a̱ ci nɛ yɛ nɛn tin nɛn yɛ Kuoth Nhial. Cia Kuoth mi la̱t ni kä thiec jɛn kä bia ruɔ̱ri ni kä thiec jɛn. A Kuoth Nhial yiëëckun gaŋ. Gua̱a̱n tɔ̱ rac thi̱n baak ni piny, ni piny muɔ̱ɔ̱n. Mëë ti pi̱th man ni yɛn kɛ ci nɛy kɛ nɛn. Gua̱a̱ mi cäŋ a jɔm ciɛ lɛ bɛ luäŋ mi dee yɛn nɛn. A Kuoth Nhial gaŋ yɛ. Kuoth Nhial mi la liec ɛ tëë kɛ riet mi ci dhɔl lar cäŋ ɛ dan. Cɛ lar a dhon mɔ cɛ wä tiɛ mi kɔn a lar kɔn Nuäärɛ. Ɛn ɣän ɛmɛ mi lat jɛ mɔ bi gaat kä jɛ lɔ jäkä riet ɛmɔ dee kɔn ɛ cuɔth. Ɣöö mi tɛn ɛ ko̱r ɛmɔ kɛn dhɔl tɔ̱ kɛn dhɔl tɔ̱ kɛl ɛ wut ɛ cual ɛmɔ a biɛ gär. Ɛn ɣöö mi tɛn ɛ ko̱r ɛmɛ ɛ yiëë kɔ kɛ yop ɛ bakɔ jäk. Jɛn ci yɛ dhɔl kä thiec jɛn gaatkä. Mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ Kuoth dapä. Bɛ yɛ ka̱m raar kä thiec jɛn ɛmɛn Doctor Machar kɛɛl kɛ yɛ. A ku duɔth ni kɛ dho̱l ɛ tɔt dee dan i̱ cual i̱ Gatluak ëë ci wä ria̱r dee thiec jɛn ɛ. Kɛ wut mi cual i̱ Muthɛ cuɛ do̱r ɛ gaŋ. Kä cu Kuoth Nhial ɛ wä ka̱m raar gua̱a̱r dan i̱ ca naŋ thi̱n. Ɛmɛni yɛn bä gaat Nuäär ba tin gɔw. Ko̱mɛ yian kɛ yɛ. Yian kɛ yɛn i̱ kɛ ɣöö ca lar ɣöö ca Nuäär i̱ cakɛ dee cieŋ jɛ kä kumɛ dan. Ɛmɛ wi̱i̱ ɣɔr ɛ wi̱c ɛmɔ mɛ cual i̱ Nathɛr ɛn wee. I̱ kui̱ny nɛy luɔtdɛ. Jɛn i̱ cu gat i̱ Nuäär lät cin i̱ bum. Bia wä kä thiec jɛn i̱ wal. Ködä ral ɔ guic i̱ dee kuäär in te ŋak thi̱n. I̱ dee lɔ jek. Bä gat i̱ thilɛ kɛ kɛk rɛy do̱n Nuäärä. Thilɛ kɛ kɛk rɛy do̱n Nuäärä cäŋ kɛl. Te ni yɛn kɛ kɛk. Te ni yɛn kɛ kɛk. Kä ni yɛ pa̱t wi̱c. Ri kɔ ka kɛɛl kɛ yɛ kä thiec jɛn. Kuoth mi naŋ na kä ruɔ̱n bo̱o̱r kɛ mal. Yɛ naŋ kä ruɔ̱n bo̱o̱r kɛ na kɛɛl. Kä thiec jɛn te yɛn thi̱n. Mi tɛth lɔcdiɛn kɛn gat di ɣöö kä yɛ la̱th kä thiec jɛn i̱ kɛ ɣöö tëë rik bi yɛ jek kä thiec jɛn. Bi Kuoth juathkun diaal bɛ kɔ ka̱n kä thiec jɛn. Kuoth in te nhial. In ciɛ lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö ji̱n i̱ cuŋni kɛɛl kɛ do̱r in ca ji̱ dap thi̱n. Mi dan ciɛ ruec wi̱i̱dɛ jɛ luny ɣä live video ëë duŋdun. La jak wee ɛn ma mual diaal. Ɛn wee caŋ i̱ cɔl do̱r mi cual i̱ Nuäär. Mi caŋ ɛ Nuäär i̱ ɛ jiäk kä ta̱a̱ gua̱a̱m i̱ gua̱a̱ bi kulɛ mi̱th ŋän lat i̱ nyin tɛth kä lɔaacdä. Kä do̱r a kä thiec jɛn kɛɛliw. Gaat kä ni gɔw du tin kual naŋ kä thiec jɛn i̱ köö ci kɛn ɛ lar ɛn wee ci dhɔn Nuäär ɛ cɛ bi te yakä. Ɛŋu mi la tɛth lɔaacdä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Ji̱ Nuäär mɛ ŋu la tɛth lɔaacdä mäni? Mi ca gat kɔn thuk cieŋ ɛ kä Pangak ɛ ca nɛn ɛn kä waŋ ran. Kä buɔ̱m kä dɔny kɔn kä tɔ. Ɛn dee mat kɛ gat ni lul tɔc dee jiök ɛn ciɛ lat ni ɣöö ciɛ ma̱a̱ri kɔn panani. Ɛŋu tuaar kɔn mäni? Ɛŋu tuer kɛ kɔn rɛy däk mi di̱i̱t mi cär kɛ ŋu tɛth lɔcdu mäni mi do̱ru a nuɔɔr do̱ru ja nuɔɔr nuɔɔr kɛ jɛ ŋu tɛth lɔcdu mäni? Kä ca kɔn jiök rɛy rieni Kuɔth ɛn ɣöö mi tëë mi gua̱a̱ mi wiee ji̱ kɛ thi̱n wiaa wiee kɛɛl kɛ mi tëë gua̱a̱ mi tɛth lɔcdiɛn thi̱n wiaa nyɔk kɛ tɛth lɔc mɔk kɛɛl kɛ. Ala kɔn ca rɔ da̱k ɛ te tëëkɛ Nuäär tɛth kä luaac kɛ Nuäär jiɛth kä luaac. Tëë Nuäär tɛth lɔcdɛ kɛ Nuäär jɛ lɔcdɛ kɛ ɣöö te ci kɔn ŋa̱c kä media ni. Ɛn ni kɛ ti̱em yet Yecu Kritho la̱tdä jɛ la kamdä kɔn Kuoth thilɛ mi cä la̱th thi̱n ɛ yaŋ kɛl mɛmɛ ca mɛmɛ kɔn ɣä kur mi dhɛ mɛ ŋu. Thilɛ mi la̱tdä. Kɔ mi yɛn i̱ gui yɛn ɛ kɛn man ɛ kɔn ɛ kɛn nyuur ɛ bi ciöör ran ɛmɛ mi cɛ nyuur bä rom kɛ tikdɛ guamɛni. Ŋu mi la tɛth luaac kä kɔn. Cäŋɛ dan pay ni ɛ kɔn bul guamɛni ɛ thar pam ni ɛ guamɛni. Ca buɔl duel ɛ canɛ kɛn ɛ. Ŋu mi lɔcdan lo̱k ɛ nɛy ti naath. Mi ci gat wee ri duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn thil jɛn. Nɛmɛ mi go̱r ɣöö yɛn di̱t diaal dee kɔn mi nyuur mi ci kɔn nhɔk ɛn ɣöö bɛ kɔn kuany. Dee yɛn ɛ cu lat. Kä mi ci kɔn nhɔk ɣöö bi kɔn kuany kä dee kɔn cu wä kä duɔ̱ɔ̱p kɛn. Dee jiɔkni yɛn ɛ kɔn nhial tin gɔw pal ni kui̱n ɛn ɛ kɔn kä thiec jɛn. Kɔn tëëkɛ mi ca lat cäŋ ɛ dan kä kɛ la ba ɣɔth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn nɛy tɔ̱ ci nɛy bi lony ɛmɛ cäŋ kɛ. Ɛ ɣöö ci nɛy kɛ yɛn. Mi nɛy ka̱ny ni ku la kɛc ba ka kap ɣä cäŋ ɔ kɛnɛ cäŋ ɔ, cäŋ ɔ kɛnɛ cäŋ ɔ. Nɛy ka kap thil. Duundɛ dee duɔ̱ɔ̱r ben ni Kuoth Nhial mi dee gaat lony. Kuoth Nhial te nhial cäŋ nhial kɛnɛ piny dee duɔ̱ɔ̱r ben kä jɛ bɛ gaat lony kä thiec jɛn. Mi ci raan dee mi lo̱ŋ ŋäcni kä kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal tini. Amäni ɛ kuäär Salva Kiir amäni gaat kɔn ti ci cuit kɛ kui̱ gaani. Dee duɔ̱ɔ̱r ben ni Kuoth Nhial mi dee raan jäk. Mi dee lony kɛ. Mi dee lony gaat kä thiec jɛn. Dee jiɔni ɛ gaat kä tin gɔw. Ɛ Kuoth Nhial te yɛ kɛɛl. Bi luaak ɣɔth ɛn te yɛn thi̱n. Kä dee jiök nyiɛ kä ni gɔw män gaani ti di. Ɛ raa la pal kɛ ca wee i̱ wut di kɛn ciek dee ci Kuoth Nhial kɛ mat di kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn a puɔ̱ny kɛl ci kɛn wä la pua̱ny da̱ŋ rɛw. Ɛ raan Kuoth a la cɔl piny ni wä Kuoth Nhial cɛn gɔ̱ duɔth a la rɛɛt tiɛm dee cɔw di jɛ gua̱a̱ ca yiɛn thi̱n. Bɛ kɔn ji̱ wec la wec Nuäär bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdɛ.